rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić wszystkie ludności w całym świecie. W imieniu Cezara w całym państwie rzymskim zostanie przeprowadzony spis ludności. Wszyscy mieszkańcy muszą się udać do miejsca swojego urodzenia. Tam zostaną wpisane listy. Kto się uchyli, zostanie ukarany. Niech żyje cesarz August, podpisano w chwili już wielkiej ramce Syrii. Józefie, czy słyszałeś? Tak, Mario, to straszne. Musimy udać się do Betlejem, do miasta naszych ojców. Nie dam rady. Na pewno dla ciebie zrobię wyjątek. Zapytam. Hej, żołnierzu, słyszałam rozkaz. Moja żona i ja powinniśmy udać się do Betlejem, ale to bardzo daleko. No i co? Każdy musi pójść do miejsca swojego urodzenia. Ale moja żona spodziewa się dziecka. Nie może teraz iść tak daleko. Każdy może mieć jakąś wnówkę. Rozkaz jest rozkazem. Jak się nazywacie? Ja jestem Józef, a moja żona nazywa się Maria. Dlaczego musicie iść właśnie do Betlejem? Pochodzimy z domu Dawida. Niewiele z tego po was widać. Wygląd zewnętrzny się nie liczy. Bóg patrzy w serce. To mnie nie obchodzi. Rozkaz jest rozkazem. Serce gdzie zimne głosy.
trzeba się na tej złości. Jedno. Tu zapukał i poproszę. Zważa się, że też na zabawę. Czego chcecie? Jaka sprawa? Co za polecanie? Na spis do Betlejem, panie. Czwarty dzień jesteśmy w drodze. Dajcie noclegowi jakiejś małżonce mojej, ubogi. Ja posiedzę, noc poszedł. A, człowieku, idźże z Bogiem. W moim domu dziś wesele, gości wiele, ludzi wiele. Córka wyszła do celnika, świetna para, drzwi zamykam. Nie przeszkadzajcie weselu, do widzenia, przyjacielu. Odmówili? Nie przyjęli? Samolubstwy się zamknęli. Ziemię i niebo przysłania. Po pieniądzach tylko marzą. O zysku i dobrobycie. Ich życie nie ma żadnych ideów. Serce ich jest zdrowe. Malowane, powielane. Ale Bóg nie omija. Nie ma miejsca, ale widziałem stajenkę, gdzie bydło trzymają. Może tam spoczniemy drogę. Nie godne to miejsce dla Pana. Ale nie mogę już patrzeć na prosty za nas dostać. Dobre i wstające miejsce dla mnie i dzieciątka. Będę chwalić Pana i zaradę. Pójdźmy, Pani Zewie. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. O szczęśliwi pastuszkowie, tuż radość waszą wypowie, czego ojcowie żądali, wyście piersi oglądali, czego ojcowie żądali, wyście piersi oglądali. W tej samej okolicy przebywali pasterze i trzymali straż mocną nad swoją przodą. Bardzo tłoczno dziś w Betlejem. Tu my ludzi przyszykamy ci rozkaz cesarza i zapisać cię w księgach urzędowych. Ciekawe, czy wszyscy znajdą się mną. My bardzo chętnie przyjmiemy pędzelu do swoich pałaców. Tylko ktoś by chciał zamieszkać, tak w tych warunkach. Dobrze, bracia, zaśpiewajmy sobie, będzie nam wesele. Już dosyć, kładźmy się spać. Jutro rano znowu trzeba czuwać nad obliczkami. Poradźmy się u Bogu. I tak będziemy zasypiali, niech Cię Boże sen nasz chwali. Zasypiajcie, ja będę czuwać. Jaka cudna noc, jak gwiazdy swym blaskiem jaśnieją. Takie nocy nie widziały jeszcze moje oczy. Niebo cudne, ale życie nasze jest bardzo trudne. O Boże wielki, miłości niepojęty, kiedy ubliżysz się nad naszą niewolą i ześlesz nam Zbawiciela? Tyle wiemy, że czekamy na spełnienie Twojej obietnicy. Ile jeszcze każesz nam czekać? Ogłaszam wam wielką radość. Dzisiaj narodzi się wam Zbawiciel, Chrystus Pan, stający między bufetami. Idźcie, pokłońcie się Jemu. Znajdziecie dziecię winięte w pieluszki i położone w żłobie, bo nie było dla niego miejsca w gospodzie. Słyszeliście, co mówi anieli. Narodził się Zbawca, obiecany Mesjasz, będzie Bóg i człowiek. Dobrze, bracia, dobrześmy słyszeli, co do nas mówili prześliczne anieli, więc na co czekamy, nie traćmy czasu. Z
Zwierzchny dary, by okazać Bożemu Dzieciątku miłość, za miłość bez miary, bądźmy Chom służyć naszemu Panu.
bez tej sługi. Sługa! Powiedz mi zaraz, co się w kraju dzieje, bo się tron coś dziś pode mną wieje. Cześć ci królu, mój panie, jest to wieść, iż poczty królewskie, gdzie mam wyzwierzające wschody. Piękne karawany, lody strony i bogate szaty, wartownicy wynoszą, iż możni ci meclesza oczekają. Co mówisz? Mesjasza? Ja jestem wybawicielem tego narodu. Ja jestem królem. Czegoż oni chcą? Dary niosą? Może już rozeszły się wieści o mojej potędze? Sny, moje sny mówią prawdę. Już cisną się możni z darami, a za nimi przybędą inni. I prosty lud hołd złożyć, a nie składają te swoje hołdy. I tak nie opuszczę im nawet złamanego grosza z królewskiej skarbony. Pędzać będą niczym płaty przede mną. Sprawdź, czy prosty lud także ciśnie się do bram mojego pałacu. Królu, mój panie, mężczyzny ze wschodu są już u bram twojego pałacu. Wprowadź się do mnie. Zaraz dowiem się, jakie dary wiozą władcy Judei. Witajcie, królowie ze wschodu słońca. Jakie zbogi wprowadzają was w progi mojego pałacu? Witaj, królu Herodzie, mój sąsiedzie możny. Jestem król Orientu, Kacper, władca zbożny. We mnie widzisz mentora, króla arabskiego. I wiedzora z tej wiedzy nader uczonego. Jestem królem dużym, czarne wełnicze, znany jak moi bracia, kumsztowelnicy. Witam władców wschodu i arabskich Włości, a królewskiej murzynów też na niestrzegłości. Mówcie, co was przywiodło do mojego pałacu? Czyli trzeba mi bronić? Prorocy głoszą, że twojej ziemi ma się mesjasz narodzić. Dziś ujrzeliśmy gwiazdę na niebie zwiastującą dobrą nowinę i szybko weszliśmy za jej promienie. Promienie tej gwiazdy oświeciły nam drogę, władcę do twojej krainy i nagle przestało jaśnieć. Dotarliśmy do Betlejem. Król ludzkiej ziemi? Ja tu jestem królem i innego nie znajdziecie. Król powsze czas. A to nowina. Ale skoro tak mówicie, to i może ja go poznam. Ale w takim razie po co przybyliście do mojego pałacu? Czyż nie tutaj przestała świecić gwiazda? Czyż nie do mnie wam drogę wskazywała? Wyzwolę on rodzaj człowieczy, nie mieczem, nienawiścią i walką, ale miłosierdziem przyniesie pokój całemu światu. Wiemy, że właśnie tutaj przyszedł ta panna ma dojść syna, który będzie królem świata. Gwiazda znikła nad Betlejem, a my udaliśmy się do ciebie, władco Judei, bo byliśmy pewni, że wiesz o niezwykłych rzeczach w twoim narodzie. Nic tutaj nie dzieje się bez mojej wiedzy. Do Betlejem kierujcie swoje kroki. A kiedy znajdziecie dziecię i matkę jego, powiadomcie mnie o tym. Albowiem ja również chcę oddać hołd nowonarodzonemu. Żegnaj dostojny monarcho. Powrotnej drodze, po czym nas tu zajecie? Przekażemy ci dobre wieści. Niech pokój będzie z tobą, szlachetny władco. Nie wracają królowie? Lud nie ciśnie się do bram mojego pałacu? Biada
I wtedy będę pewny, że nie istnieje inny wóz. Ja jestem niezmienny, niezastąpiony król. Ja, panie, twojego tronu zawsze przy tobie stoję. Znam wszystkie myśli twoje i znam wszystkie twoje zamiary. Ja wiem, czego potrzeba. Trzeba krwi i trzeba ofiary. Złączmy nasze siły. Ty wymorduj dzieci. Tak, tak. Wiem, co zrobić. Weź pierścień królewski i daj rozkazy. Dziś mam słyszeć tylko płacz i jęk wielki. Koniec zabawy i śpiewy. Niech żołnierze wyruszą do Betlejem. Nie chcę tam widzieć przy życiu żadnego dziecka. Do dwóch lat. Wykonać! Oszukałeś takiej królowie ze wschodu. Mnie, Heroda Wielkiego. Biada! Witaj, Herodzie, mizerny obętańcze. Dość tego obrony, teraz ja z tobą stańczę. Kim ty jesteś, przeraźliwa Mara? Nie poznajesz? Jam twoja przyjaciółka, jam śmieć i zakłada twoja. Pójdź na sąd. Pójdź na sąd do niebieskiego pana. Królowo goścista pan! Do nóg twych pana mnie litość składam. Weź swoją stronę, tron, szkarłaty, ale nie wiesz mi życia. Ja chcę rządzić światem. Oj, niemądry Herodzie, wielce pyszny panie. Po cóż te wrzaski, po cóż to stękanie? Jak ty wyglądasz? Gdzie twoja korona? Na swoje prośby śmierć słowa nie zmienia. Pójdzie się na sąd, a potem ogień potępienia. Gin, kaczobudzo. Ja za twą wierność i wszystkie zbrodnie hojnie cię wynagrodzę. Chodź z nami do piekła. Ustajęca. Nad dzieciątkiem czuła Boża Panienka. Mały Jezus wyciąga swe dłonie. Rzewnie słodko uśmiecha się do niej. Dzisiaj we tle, wesoła nowina, że Pana czysta, porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bytem tak nękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja, Panna, Maryja, Panna, dzieciątko piastuje. I Józef stary, on opielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bytem tak nękają, cuda, cuda ogłaszają. Śpij, mój maleńki syneczku, noc betlejemską w żubeczku. Lulaj, syneczku, lulaj, zaśpij, maleńki Jezu. Nadejdzie kiedyś godzina, gdy żubek się w ołtarz zamieni. Śpi, moja słodka dziecino, nim krzyż zgotuje ci ziemia. Witaj, Panie Jezu, maleńki. My, prości pasterze, kłaniamy się Tobie i witamy szczerze. Przynosimy Tobie, Panie, świeży chlebek na śniadanie. Dajemy Ci, Jezu, także do nas suszonych gruszek, serek owczyn, jutleśny i mleka z gruszek. Tak jak umiemy, zaśpiewamy Ci, Panie, nie będzie Ci miłe to nasze śpiewanie. Żubie leży, tuż pobierze,
pałac króla, stara grota, trochę słomy, trochę błota, dziury płatu rozwinięte. Tu ma być miejsce święte, czy naprawdę w tym jedzie? Ja się lękam, ale śmiało, chodźmy naprzód, trójką całą. Kto to taki? To ze wschodu, mędrcy z królewskiego rodu. Przybywamy do ciebie z dalekiej krainy. Król nasz i Panie, świata Zbawiciele, zechcesz przyjąć dane, które z dóbr tych składamy. Oto złoto, symbol wielu królestw. Panie, Ty jesteś królem całej ludzkości. Przyjmij to kadzidło, symbol Twojej świętości. O Tobie, mój Boże, pisali królowcy, przyjmij ode mnie wiele, właściwie z władcą, uwolatą naszym Boguściną i pobłogosławą wszystkim na wszystkie czasy. Dziękujemy Wam wszystkim za darmiczne przybycie i za wszystkie dary, jakie zostawiliście u stóp Jezusa. Dziękujemy pasterzom, którzy przerwali domowy sen, aby tu przybyć. Dziękujemy państwom, którzy musieli pokonać wiele trudności dalekiej drogi. Dziękujemy dzieciom oraz wszystkim gościom, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Jezustanie leży cichutki, pokój ludziom przynosi i zmiłowanie, i głodnych se nakarmić lękami, dobrych ludzi pocieszyć, kiedy co płaczą i pracują w trudzie. Cieszcie się ludzie na całej ziemi, Jezus przyszedł z darami swoimi, pobłogosław jest drogi, aby Bóg zapanował na całym świecie, aby radość była wokół, pobłogosław Boże dzieciom. Cicha noc, święta noc. Bądźcie Państwo weseli jako w niebie anieli na ten nowy rok. Na ten nowy rok!